80 estudyante sa Bujaw Elementary School sa Barangay Bujaw, Daraga Albay ang naging benepisyaryo kan libreng dental mission kan Sunwest Care Foundation ngunya na aldaw. Saro sa mga estudyanteng ini si Krisher Jane, takot man magpagabot ng ngipon, kinusugan niya na sanaan sa iyang buot. Masakit na. Sinda Angel Asenyohan, ikadawang beses naman na pagpagabot ng ngipon. Nagpapasalamat po ako kasi po mabubunot na po yung mga ngipin namin na sira at hindi na po mahahawa pa sa ibang ngipin na maayos. Salamat po sa pagpapunta po dito para mabunutan po kami ng ngipin. Ang pagkakapili sa eskwelahan, labi man na pinagpapasalamat kan pamayukan barangay as in eskwelahan. In behalf of the Barangay Council of Bujaw, ang samuyang barangay and ang eskwelahan, ang Bujaw Elementary School, grabe po ang kaugmahan. Saro na naman po kaming na benepisyakan po kaining programa ng Sunwest Care Foundation Incorporated. And syempre ang Ako Bicol. So, pirmi man po sindang day kami piglilingawan sa mga araw kaining mga medical service and iba pa po. So, malaki ang kahalagahan ng dental mission para sa mga bata, lalo na sa mga learners ng Bujaw ES. And we are thankful sa Sunwest for having this kind of dental mission kasi napaka-importante nila. Kasi may mga learners dito sa Bujaw ES na cannot afford to have this kind of services. Sigun kay Dr. Catherine Rabacal, importante sa kaakian ng pagkakaigwanin magayon na dental as in oral health. Kaya abentahin na may mga siring na piga-opreser na aktibidad. Importante po maray na magkaigwa araw kay ini, lalo ng sponsorship ng Sunwest Corporation. I would like to thank really Sunwest for Corporation sa pag-hold ng araw kay ining activity. Kasi in this way, at least marami yung nakikater namin na mga batang nabibigyan ng tamang pangangalaga sa ngipin. Adopted barangay kan foundation ang Barangay Bujaw. Kaya saruan mga ini sa mga lugar sa Bicol na perming pig-aalayan as in nabebenepisyohan kan mga programa kan Sunwest Care Foundation. Ang Sunwest Care Foundation igwaki anom na programa and health is one of our programs. And this activity, the dental mission, is one of our commitments sa mga adapted elementary schools namin, especially on health aspect, no? So we're not just concerned on their learning aspect, but health is very important. Pag-abot duman sa saindang pag-aadal. Makulog ang ngipon, saro yan na rason na pwedeng hindi sinda makalaog sa klase. So magaga-absent sinda. So once na nag-absent sinda, syempre behind na sinda sa lesson. That is why ang dental mission is one of our target activities for our adapted schools. Tras tanto, naging posible ang dental mission sa pakikitabangan kan Department of Education Bicol as in Division Office Health Education. Nakatalaan na ikondusir ang parehong aktibidad sa sarong barangay sa Kagraray sa masunod na bulan. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.